Uu ungi ukwaria Raila kunu? Kunaye? Na nukumenya uu ndaririkanirwe, ndaethua munene wa maguta ni Ruto. Kinya thaa ntamuringira kura. Kana tiu? So sasa, hiyo shinda tunatatua iko na shinda hata hiyo, lakini wazee wakiwa hapo, suluhu itapatikana. So sasa, muntu uria mucore umunene wa Ruto, igoji riri na Meru, nu ngwitaga Mheshimiwa Kireria. Kireria alikuwa anaongea na mimi saa 6 ya usiku, ametumwa na Ruto aje aniambie tuingie kwake. Na nwiji twakarie nwe mwanka mwisho, nkianua nwagita atia? Ana. So waziri, hiyo kijana msimsahau. Turi amwe? Inywe naririkanwa antu betu. Finally, antu be Igoshi ka mujukirini nkatho. Guti muntu ungi uthurwa miaka 30 anywhere in Kenya. It is me. Kwou thank you nontu bwa nkamata miaka iu yonthe na gikeno na tuburita ngugi iria twaritire.